Súrsun matvæla eykur hollustu þeirra og varðveitir einnig næringargildið. Kjarnafæði býður fjölbreyttan úrvalsþorramat bæði súrsaðan og nýjan í öllum helstu verslunum. Veldu gæði, veldu þorramat frá Kjarnafæði. Get your days work done. Get your days work done. Get your days work done. Í þessum þætti ætlum við að kíkja á Grenivík. Við ætlum að skoða hvernig við búum til harfisk. Og förum í heimsókn til hans Bjössa á Kaldbaksverði minn. Hann er að græja allt núna fyrir veturinn. En við fórum líka í Kjarnafæði og fengum okkur súrmat. Byrjum þar. Eðvald, við erum komin í pökkurina á Kjarnafæði. Þessu velkominn. Og það er náttúrulega ekkert annað á dagskráhöldur en Þorri og Þorramatur. Og súrmaturinn sérstaklega. Já. Ég svona byrjaði að læra að borða súrmat fyrir ekkert mjög mörgum árum. Mm-hmm. Og nú er ég vitlaus í þetta. Ok, ég er ekki þessa. Þetta er svo hrikalega gott. Já. Og hvað tekur langan tíma að gera góðan súrmat, svona eins og við erum að horfa hér? Verkunarferlið á súrmat er, skulum segja, frá 3-6 mánuðir. Já. Við byrjum að setja í súr alveg við byrjum í júlí, ágúst og hérna sláturtíðin náttúrulega, þá fer þetta alltaf fullan kraft og síðan látum við þetta líka í súrnum alveg framundir þorra. Þannig að þetta er hálft ár? Já, þetta getur verið hálft ár. Þetta tekur? Já. Og þetta er ekkert sem að þú hristir fram úr örninni, þetta tekur langan tíma í verkunarferlinu og þarf að gera þetta bara eins og maður, við erum enga breytt. Þú þarft að fara að setja í súr í sumarfríinu? Það liggur við. Nú notið þið skýrmissu eða hvað? Já. Og hún er megin hóll. Hún er það. Og þessi súrmatur sem við erum með, eða þegar þið er búið að liggja í súrnum í þessa mánuði, vikverja mánuði, að þá er í raun misanlega súrin, hann er búinn að sjúga út, draga út allt salt sem er í vörunni. Já. Nánast allt, skulum við segja. Og þetta er kalkríkt, það er B12-vitamín, B-vitamín í þessu segi. Þannig að þetta er orðið meina hollvara þannig að sé. Þetta er heilsumatur. Þetta er mjög gott að taka þetta inn núna eftir jólina sem er búin að vera að fá sér í smáa salti og rygg. Fá sér einn keppa þannig að fyrir í ræktina. Nákvæmlega. Ja. Og þetta er alveg mikil orka í þessu. Já, og maður sér að lundabakarnir, þetta er ekki, hérna, hún er ekki verið neitt sérstaklega mögur þessi. Nei, það er alls ekki verið eldast við það í þessu. Svakalega er þetta gott. Hvað eru þau rúlega mikið að þorramati gegn? Þetta eru hátt í 50 tonn sem að rúli gegn hjá okkur á hverju vertið. Af ólíkum tegundu, jafn súrmati sem nýmati. Er þetta aukast, eru Íslendingar að, er þetta minkar, er þetta degja út? Nei, höldum við í þessu gamlu höldum, höfðu? Við höldum dampi, þetta jókst eftir hrunið. Já. Þá svona vildi allir fara tilbaka í rætturnar og fólk fara að gera meira að þessu og vera meira þátt í þessu. Og þá jókst og þetta verið haldið síðan. Já. En það var dalandi þar áður. Já. Þannig að við erum svona, ég heldur sem var dalandi. Þá vorum við að borða kengurur og þá vorum við farið í þyllu í einhverja ferðir og prófað eitthvað annað. Þannig að gamla góða, hérna, þetta gamla góða er gamla kemur góða alltaf aftur. Algjörlega. Gengur í tískubylgjum. Já, hann gerir það. Við setjum þetta náttúrulega upp bara í allar heilsuréttastöðar. Já, þú veist, þorramatir. Já, en svo er bara líka, við erum að horfa að það er að gefa börnum á leikskóla. En ekki hvað? Þetta var ekki fyrir kannski 10-15 ára síðan. Mötunitin eru byrjuð að bjóða krökkum upp á þetta og venjaði við þetta strax frá upphafi, sem er bara allra besta mál. Því þetta eru náttúrulega neytendur handtíðarinnar. Og kenna þeim að því þetta er þjóðlegu síður sem við viljum haldi í. Já. Viljum ekki missa þetta niður. Við ætlum að fara hitta heimi á fiskverkuninni Darra á Grenivík. Já. Já, náttúrulega verður að vera harðfiskur. Það fylgir með. Heldur ég megi fá þetta hjá þér í fötu og bæta harðfisk við í safnið. Algjörlega. Ég taka kærlega fyrir að taka á móti okkur og segja okkur til að fara maður. Það er takk. Heimir, við erum komin á Darra Grenivík. Já. Og fyrir framan okkur er
sko hlaðborða mínu uppáhalds snakki. Það harðfiskurinn. Já. Og hér eru sko orginallinn. Og erum við að horfa hérna svo á breytingarferlið eða hvað? Já, ég svona gróft. Þá maður svona reyna að gera kannski hugmynd að því að hann alltaf vera bölvun og hvað hann dýr sem hann náttúrulega er en menn kannski gerir sér ekki grein fyrir sko. Hvað liggur að baki liggur, á harfiskum? Ég setti svona ganni sko svona til að sýna að þetta er fiskur svona sem við kaupum á mörkuðum og annað slægjaður fiskur og þetta er kílós fiskur með haus og hala og svo fer þetta í hausar á flökunarvél og svo fer þetta á flæðilínu sem konurnar snyrta, taka bengarinn úr já. Og dálkurinn og það, þetta er svona 12% og hausinn 28-30 og bengarðurinn og annað svona kringu 5 og þannig eru svo raðað á grindurnar inn í þurrklefan já. Og svo er hann þar í ferli í svona 5 sólarhringa og þegar það, þú tekur hann út, þá er hann orðinn svona. Þá er þetta hérna þurrkað. Já. Það er svolítið hérna þyngdar munur á orginalnum og... Á þessu. Ha, er þetta hvað, er þetta 10% eða minna? Nei, minna. Það, svo valsar þetta, þá fer svona aðeins sem kemur í must. Já. Og svona fer þetta í sem sagt, neittindabakningarna. Já. Og þá er þetta sko, þetta eina kíló orðið af 80 grömmum sem er svona 8,2% nýting og sem dæmi þá þarf svona í svona 400 gram pakningu sem er reyna vinsælst hjá okkur þá þarf þarftu 5 svona fiska það skýrir ýmislegt eins og mann segja já, það skýrir og í rauninni ætti ég kannski verið með vaskla sérna til að sýna vatni sem hverfur þú fær það útkjöps úr kranarum já. Þannig að, og hann er ekkert að missa niður næringargildi nema að náttúrulega vatni. En þetta er náttúrulega, halda sér, sko. Þetta er náttúrulega bara hollasta snakk sem við fáum. Já, fullt af próteini. Já, já. Og ég tala nú ekki ef eins og ég borðan, sko, þá var það 50-50 fiskur og smjör. Já, já. Það er eiginlega skilda, sko. Nú, það var þið bráðið hótt. Já, já, smjörið er orðið hótt aftur. Það er ekkert, sko. Já. En hérna þverskeriði hvað? Já, þetta er svo bitafiskurinn og það er svona úr einu kíló og ertu cirka að fá svona eitt svona poka. Já. 70-80 grömm. Og hvað eru þið? Og það er svona annað vinsluferðlega honum heldur en þessu. Já. Það tekur stittir tíma, sko. Hvað eru þetta margar vörutegundir? Það er þorskur og ísa og steinbítur og bitar og flögg og allavega? Já, hérna svona með roði, smærri fiskurinn sirkið með roði, það er... Fyrst þegar við byrjuðum þá var markar meðlega 70% af þessu með roði. Já. En neyslu minnstri er bara að breytast eins og það búið. Fólk vil fá þetta klárt. Já, fá þetta meira klárt sko. Ég klippi þetta ofan í voffan minn heima. Já, já. Hann klárar, hann klárar dæmið sko. Já, já. Svona höfum við verið með þessa. Svo er þetta sem við settum svona fyrir cirka 2 árum, þá pröfum við óbar að semst að valsa hann ekki. Já, já. Og hefum fengið feikna góð viðbrögð á því að fólk svona upplýður eins og þetta hafa verið að taka þú hjallinum í gamla dag og svona. Já, já, já. Og þetta er... Smá kjálkaleik hefum við líka. Já. Gott fyrir þetta. Og mjög gott að taka þetta, borða þetta bara frosið. Já. Eða taka þetta beint við frosti, sko. Já. Þannig að það er... Ég svo sé ég hérna reyndar, sko, ég bjói nú í Noregi eitt ár og hér er norska utan á pakka. Já. Þetta er vörumerki okkar í Noregi og við erum í samstarfi umboðsmann okkar þar sem er reyndar Íslendingur og höfum verið að setja koma þessari vöru á sko og það hefur bara gengið mjög vel aðalega í Norður Noregi. Þessi verkun, hún hefur þekkst í Norður Noregi? Já, það er til dæmis og eins erum við flytju heikið mikið út til færiðar af þessari fagningu. Já. Og þeir eru svona færingar og normenn sérstaklega norðarlega er svona eins og Íslendinga þingkjandi með. En eru þeir ekkert að framlega þetta sjálfur? Eru þeir að kaupa þetta bara þér? Já, það er náttúrulega fleiri aðilar sem eru að flytja út, sko. Já. En þeim finnst fiskunar frá Íslandi eftir að vera betri, sko. Já, sjálfsögð. Gott til okkur. Best í heimi. Já. Þannig að það er... Og svo er þetta ryklingur, kallar við. Já, þetta er ryklingur. Já. Og hann reyndar er
hann er það feitur að þú nærði ekki að þurrka hann inn í þurrkun eins og við erum að hann þarf að hanga úti. Já, hann hangir til hjalli og við erum í samstarfi við aðila á Vestfjörðum sem er að framleiða þetta fyrir okkur. Með ykkur, já. Og er þetta bara ýsa og þorskur? Eru fleiri tegundir sem er nýtt í harfisk? Já, það er hægt, sko. Lúðan er rosalega góð. Já. En það er náttúrulega bara, þá vorum við að tala um aðrar upphæðir heldur. Já, það er reynda mál og þegar þetta er að lúðan. Það er hægt að þurrka allt, sko. Eða þannig nema við höfum prufað eins og við lax og svona, hann er bara feitur. Já. Hann þránar. Ég hef verið að reykja og grafa grálúðu. Það er algjört sælgæti. Já. Það er, hún er nú trúlega ofeit í svona þurrk líka. Kolmunin, það er hægt að þurrka hann, sko. Já. Hann er ekkit, hann er svona líkari þorskinum heldur en ísunni. Svo fellur nú eitthvað til, sko, ég sé að hérna ertu með, sko, mylsnuna. Það já. Fellur nú eitthvað eitthvað til, svona í vinnslunni af þessu. Já, það fellur eiginlega alltof mikið til af þessu. Það er, þetta er rauninni það besta á hiskinum. Já. Þannig að það er ekki... En geturðu nýtt þetta eitthvað, í hvað þetta? Já, við höfum verið að nýtt þetta í dýrafóður. Já. Það er aðeins sem kaupir á okkur sem blandar saman fyrir tegundum. Já. Og er útbúið, það er gert úti, sko. En þetta er hérna mjög gott. Ég er þegar að þú ert alltaf að vilja fá rétti og svona það sem þú ert að... Fá okkur að borða. Já. Ég er ógulega gaman að borða. Það er gott. Þannig að ég... gaman að hérna pröfa eitt rétt sem faðir minn sálu já var mjög vinsæll í honum og er bara þetta er svona aðeins öðruvísi. Hvað er það? Við verum að kíkja á það. Já, pröfum. Nú er ég spenntur sko. Þá er þetta, skal ég segja þær grúppbrauð sem það tók sem er og náttúrulega eins og þú segir, þú vilt helling af smjöri. Já, já, ég hef alltaf sagt að í matreiðslu ef það bilað, þá bætur þú bara við smá smjöri. Já, þá lagast allt. Já, já. það er fín regla, sko. Þetta er held ég það, ef þú náttúrulega smakkar það, þetta er held ég það gott að þú þarft ekki að blöffa þetta með smjöri, sko. Nei. En það ég, íslensk smjör, ég er nú búinn að vinna með smjör út allan heim og smakka. Það er, ég held að þó við séum nú alltaf að segja við séum best í öllu, aha. Þá er íslenskt smjör algjör lúxusvara. Akkurat. Og svo erum við með, skal ég segja, hérna, kúrter síld. Þetta er síld að sjálfsögðu. Sem matvaladreifing er að framlega. Setur smjörið, svo já, tekur við hérna. Já. Musli hérna fyrst sko líka. Ég vil að þessu. Og setur svo núna. Þetta í mínum huga sko er tvöfaldur lúxus. Og svo setur svona yfir aftur sko. Nú lýs mér á mig. Ég bara, það kemur bara vatn í munnum sko. Nei, jó. Nú verður þú bara algjörlega... Við býðum ekkert hérna mikið með þetta sko. Ha. Þetta er rosalega gott. Já, þetta... Við verðum að prófa þetta heima. Harfiskur og síld. Já, það fer býsna vel saman. Gamli hefur alveg hitt naglan á höfuðið þetta. Já, þetta var alveg. Ég vita hvað hann hefur verið að gera það. Já, þetta er svona... Að því að náttúrulega muslið þetta er besta af fiskinum í rauninni, sko. Já. Þú veit að taka þetta... Þetta er rjóminn. Og það fer ekkit saman þetta, þetta fer bara undan valsanum í hérna skúffu og þar er þetta tekið strax, þannig að... Já. Ég dreifi svo hana roði hjá hundinum, þegar ég búin að klippa roði. Já. Ég hætti því snarlega hér með. Já. Nú fer ég og setja þetta bara á síldi rúpa. Já, þú setja bara á síldina. Hei minn, ég ætla að... Musti sem eftir eru í pokanum, það má aldrei henda því, sko, það er... Það, bara þarf að nýta því eitthvað svona. Þetta er snild. Ég þakka kærlega fyrir að taka á mót okkur. Og sérstaklega fyrir smakkið. Já, verður það góðu. Við ætlum að fara hérna til nágrannaðins og forvitnast svolítið kalbaksferðirnar. Já. Það er núna, er það alltaf komast það í gang, sko? Lofsins þeirra styttu, það er búið að... Þið eru nú með kalbakinn bara hérna, bara já, í hurðagættinni nánast, já, í Grenvíkinni.
horfir á hann hverjum degi þegar maður vaknar þannig að og búið að vera núna rigna hérna niðri sko Já. Í allan janúar en svo þeir eru komin upp í 250 metra þá snjóar Já. Þannig að það það verður nóg að snjó þar Hvítur toppurinn Já, ja. Ég ætla að borða meira áður en að við kíkum á kaldbaksferðir Get your days work done. Get your days work done. Get your days work done. Or soon you'll be. Or soon you'll be. Racing with the sun. Racing with the sun. Get your days work done. Bjössi, við erum komin í alvöru tæki hérna. Það snjótróðari. Já. Þetta sko græða. Þetta er apparat sem að, sko, er náttúrulega ætla til þess að vinna á skíðasvæði Já. Og tróða fyrir skíðafólk. En jafnframt er þetta náttúrulega eina og öfluga, það öflugast sem við getum fengið til þess að ferja fólk á brött fjöll í leiðinni. En þetta er náttúrulega ekki hanna til þess að slíkt. Þess vegna tók við hann kost, auðvitað apaði mann og eftir öðrum, það var svo sem búið að reyna þetta á Snæfisjökli og er þar ennþá í gangi allt saman fínt, Já. Nema hérna við fórum í að gera þetta svolítið stærra, þetta þessi græja hérna, hann er tekur 32 í sæti í eina ferð Já. Þannig að maður svona fyrst þegar ég var nú að byrja með þetta og kom risar út úr þarna alveg bara maður sko, það var skelgað þegar þetta kom og fullt af fólki og hvernig að maður fara með þetta, en þá var þetta þannig að þetta fór bara ágætt lögum þetta. Hann er 4.20 á breidd. 4.20? Hérna, það er ekki lögnur á vegi. Nei, hann er alls ekki, maður alls ekki verið þar, þó hann svo sem hafi stefniljós og annað, en það er hins og þetta átta í breiddinni á þessu. Nú er Kaldbakur, hann er nú hluta til hulinn hérna fyrir aftan okkur. Ertu búin að telja ferðirnar? Hvað ertu búin að fara oft upp? Nei, það er eiginlega alveg ógjörningu því að þetta hefur sko farið mest upp í 5 ferðir á dag Já. Þegar mest er og það er eiginlega alveg ógjörningur. Auðvitað er hægt að nánda þetta svolítið því að allt okkar dagbókakerfi er þannig að við náttúrulega á baku hverja ferð sem farin er hún staðfest og í bæði bókum og náttúrulega í bókaldi því að Nei, það er svona að verði svolítið gert upp síðar svona með ég held sönsum, þá fer ég yfir það svona og Já. Ég örugglega hérna, ég fer að gera upp árin. Ertu búin að skjóta eitthvað, hvað er búin að ferja mörg upp? Né, þetta er nokkuð mörg þúsund, Já. Því að þetta hefur farið mest nálægt 3000 manns á vetri, þannig að það er engin vandi að síðan 98 er búið að fara flest öll árin, Já. Það hefur auðvitað komið upp ár, mér minnur þessi 2001 fyrir hvernig 2 sem við fórum aldrei vegna snjóleysins en þetta hefur eins og núna þetta síðasta ár sem við erum að í rauninni að þá meina í ári 2013 þá fórum við síðustu ferð 15. júní sem var náttúrulega óvenju langt Það er gott langt ár Já. Hvað er hann hár? Hann er 1173 metrar svona eins og menn tilsetja með hann. Þetta er ekkert snjólegum eitthvað undeilega með? Nei, við erum að reyna að slumpast á að það sé varðan sem eru norður enda kaldbaks. Já, hæsti tildur hérna norður í Eyjafirði? Nei, þetta er hann það ekki. Er kerling hæst? Kerling er hæst. Já. Og svo eru nokkri sem eru þarna, sko, auðvitað eru þetta allt saman þetta á mörkunum. Fjöllin eru óskaplega líka á hæðina. Já. Það er til dæmis eins og Skessuhryggur hérna í austri. Hann er tölvert hærri til dæmis. Ertu búin að príla fleiri fjöll? Ég... Og svona græjum? Já, ekki beint, en ég einu sinni gerðum við út í Kerlingafjöllum, gerðum við tilraun eitt sumar, fluttum drastlið þangað og gerðum út frá því, en það var vissulega hálmislökk að því leiti að það bæði voru hálf snjólust og erfitt eiga við þetta og svo var þetta illa kynnt. Já. En þetta var nú bara svona tilraun fyrir staðarhaldara meira gert. En þetta sko fólk sem fer með skíðin sín, þetta er örugglega, er þetta ekki frábær skíðabrekka niður? Hún er náttúrulega alveg stórkostleg. Þetta er náttúrulega ótrúlega fjandi langt. Þetta eru 8,6 km á
skíðaleiðin öll. Lyftulaust og hérna þetta allt saman svona brekkur sem eru nánast viðráðanlega fyrir flest alla. Og þeir sem að sko í vandræðum að á skíðum þeir finna sér oftast leið út úr því að auðvitað breiddin svo mikil þegar þú ert ekki að lenda út að einhverja auð svæði og ef þú höndlar ekki einhverja brekku þá tekur hann bara á löngu leiðinni. Já. En svo sé ég hérna sko þessar snjóþóttur, þetta, ég hef ekki séð þetta í búðinni eins og maður segja. Nei, þetta kom eiginlega til á illri nauðsyn því að fljótlega eftir við byrjuðum að ferðan þá komstu að því að fólki var að gera eitthvað meira heldur en að fara upp. Já. Og því að það náttúrulega ekki nema ríflega helmingur af þeir sem fer með okkur sem að getur rennt sér á skíðum eða brettum eða slíku. Þannig að við fórum náttúrulega strax að kaupa þóttur og það reyndist okkur að rúkara illa. Að þetta plast sem var í þeim, innfluttu þóttum, var bara stakt og hart og brotnaði bara við notkun hreinlega. Þetta var fínt í búðinni, en hérna... Þetta er búið bara til hérna eftir þínu höfði? Þetta, við settist yfir þetta Cyplasts Promise Men með mér. Já. Og þeir eru nú svo úrraða góðið, þeir vildu náttúrulega allt fyrir okkur gera og náttúrulega... Svoleiðis að ég held ég hefði gert þeim hálfgerðan greiða að fá að koma þessu inn í framleiðslu hjá þeim því að þeir höfðu gaman að þessu líka. Og við hönnum þetta svona í sammenningu að þetta var, því að við erum náttúrulega erum að elta fullorðna fólki því að það er svo sem ekkert mál með litlu þarna, það er til nóg að þeim og stígastlega móðu því en fullorðið fólk sem vill gera eitthvað það náttúrulega hefur ekki neitt. Nei. Og þetta var smíðað nógu stórt til þess að fullorðni getur reynt sér og eins einfalt og hægt því þetta er bæði bremsulaust og nógu stórt og með aðeins fjarandi sæti og svo staflast þetta gríðarlega vel að við þurfum náttúrulega jafnmarga þóttur oft eins og fjöldin í bílnum Já. Og það er náttúrulega ekkert einfalt að koma því fyrir en svo náttúrulega varð það bónus í öllu saman að við höfum verið að framleita til að selja þetta líka. Já, þannig að þetta fæst í þremur búðum á landinu þannig að þetta hefur verið alltaf selst tölvist að þessu full vaksin snjóþótt já, og þolir sko djöflagangin því að fólk þetta er að fá greining já, og hún heiti Kaldbakur það er aftan á bakkinn á henni nafnið hennar ég er að nota hennar sem eldhúsborð núna En mér líst nægilega miklu betur á það. ég sé hvað það með. Ég kom við hjá þeim í kjarnafæði. Já. Og ég sko vildi ekki koma tómhendur. Nei, ég er nú að þeirri kynnslóða hérna, þykir nú maturinn góður Já. Og hérna, þegar maður sér nú hvað, það sérðu hundtjándan, þetta er náttúrulega ekki hægt. Ég þetta er bara, við gerum þetta bara orginal hérna. Það er hundur, þú fari ekki neitt. Jú, við heldur að fá ekki bit hjá. Hún slefa svolítið svona á mig. Þetta er náttúrulega startið á þorranum. Ná, Voffi verður nú að fá einn bita. Já, hún elskar þig til eilíða fyrir þetta. Passa upp á okkur hérna. Og hvenær farið þið svo fullt? Þú ert svona gangsetja núna og græja takkið. Það er fyrsta ferð er bókunum á laugardaginn með hóp og síðan er þetta bara koll á kolli eftir það er eiginlega Þið eru komin á fullt? Já, stundum höfum við byrjað aðeins fyrir en það er að koma útlendingahópar sem að svona núna upp úr helginni og nokkrir og Mikið að túlustum, mikið að erlendu ferðamönnum? Nei, hérna megin er ekki við sjáum ekki því magni að sé, gott að eiga við Nei. Því miður að við erum alltaf í vandræðum með þessa tvo og þrjá sem að ferða saman Já. Það er erfitt að þjappa þeim saman í hóp Já. Og því að planið er oft svo stíft hjá þeim að hvað það á að gera og ná þeim öllum saman í heila ferði Já. Er aldrei auðvelt fyrir okkur Svo ertu nú líka bundin svolítið að veðurguðunum Ég er alveg óhemmilega bundin að því en við erum samtfarin að finna það að það er meiri krafa að fara upp í lakkara veðri heldur en var Já. Þegar maður var að byrja í þessu fyrstu árin þá var bara að vera útsýni til allra áttu og inn á hálendi og austur á landinu helst og austur á Drekasæði helst eða eitthvað tjandann nema hérna þetta er orðið allt breytt í dag að nú vilja menn bara fá upplifunina komast upp Já. Og renna sig jafnvel niður Já, ég finnst að það er semst meiri krafa bara að komast Heyrðu, við gerum nú Þóramatnum aðeins betri skil Já. En
ætla að þakka þér kærlega fyrir að gefa þér smá tíma. Ég sá varst að græja sko hinn dróðan, þú ert með tvo. Ég með tvo, já. Við rendum í hlaf. Ætla bænum misti þetta ekki, þetta og, er svo... Þetta. Og nú sko, nú förum við bara inn í úr kuldanum já. Og við getum þorum. Já. Takk kærlega fyrir spjalla. Takk fyrir komuna. Súsun matvæla eykur hollustu þeirra og varveitir einnig næringargildið. Kjarnafæði býður fjölbreyttan úrvalsþorramat bæði súrsaðan og nýjan í öllum helstu verslunum. Veldu gæði, veldu þorramat frá Kjarnafæði.